Miau. Hola amigos, ¿cómo le va? Aquí llegó Quo Vadis de Pesca con su locutor Jorge Carlos Diviaso, programa que se emite todos los jueves por Radio Líder FM 100.9 en el horario de 19 a 20 horas, simultáneamente con internet. Les doy la bienvenida a La Audición, que es un programa informativo y formativo para todos y para aquellos que hacemos de la pesca deportiva un entretenimiento. Si no te podés comunicar por la radio, tenés interferencias, entra en www.grupolider.com.ar, acción en vivo. Todos los jueves compartimos con ustedes la mejor noticia, informes y propuestas, la cual pueden compartir en familia y amigos. Hoy la magia de la radiodifusión nos permite ofrecerles el 44º programa correspondiente al día 13 de agosto del 2016, con mi compañero de pesca y amigo Ariel Figueroa. ¿Qué tal la audiencia? Muy buenas tardes. Comenzamos el programa. Te podés comunicar a los teléfonos 4753-5433 o al 4754-0507 o al mail quovadidepesca@gmail.com. También podés entrar en nuestra página de internet de Facebook en Quo Vadis de Pesca y vas a encontrar fotos, notas y todo lo relacionado sobre la pesca deportiva. En la consola de comandos y responsabilidad técnica, Pablo Martínez, como todos los jueves, al pie del cañón. Bueno, empezamos con... ¿Te acuerdas cuál era la consigna para hoy? Sí, la consigna constaba en dilucidar cuál es el pez que le dicen el hocicudo. ¿Sí? ¿Cuál es el hocicudo? ¿Cuál es el hocicudo? ¿Damos pista por la duda o todavía no? Dejamos que empiecen un poquito. Dale. Lo que sí, la única pista que le vamos a dar es que si saben el nombre tienen que llamar al 4753-5433 o al 4754-0507. Y serán bienvenidos con la respuesta. Hay muchos premios para entregar, así que muchachos, pónganse en las pilas. Si no lo saben, busquen por internet y ahí enseguidita lo encuentran. Bueno, nuestros auspiciantes del día de la fecha son plomero gasista matriculado, el señor Jorge. Lo podéis ubicar en el 4730-2726 o en el 154-915-1117. Si tenés problemas en dibujo técnico, llamalo al profesor Jorge al 2058-6092. Casa de Pesca El Yacaré, 40 años de experiencia en la zona, reparación de cañas, rieles nacionales e importados, carnadas todo el año. Se encuentra en Pueyrredón 1901, esquina Italia, en Villa Ballester. Diario El Marteliano, con la mejor información de toda la zona norte y distribución gratuita. Conseguilo en los negocios de la zona. Fabricante de artículos para pesca, Boyas Misi, hecha por pescadores para pescadores. Trailer Amigos, se realizan todo tipo de tráiler. Comunicate al 11 56 26 78 54. Pregunta por Ariel, que te va a atender muy amablemente. Club de Pesca y Caza El Casting El Anzuelo, con 57.000 metros cuadrados de precioso parque para disfrutar la naturaleza. Un club con 55 años de historia, con promoción para la familia, muelle de 200 metros, proveeduría y comedor, quinchos, parrillas, juegos infantiles, sanitarios completos y habitaciones. Visite nuestra página en internet www.pescalanzuelo.com.ar. Si usted no es socio o invitado directo para conocer nuestras instalaciones, escriba a clubdepescalanzuelo@hotmail.com.ar o llame a los teléfonos 011 4768 8407 de lunes a viernes de 12 a 18. La dirección de la sede es Bolivia, el número nuevo 4676 y el viejo 17, en Villa Ballester, a media cuadra de la estación. Cuando visiten el club,
señores socios, por favor abonar los gastos correspondientes, camas, estadías, camino y o invitados. Esto cabe para los que no lo habrán hecho en secretaría. Hemos encontrado varias irregularidades por el control de puerta y por eso sancionamos a socios con suspensiones. Solo se puede ingresar a la sede deportiva con la cuota al día. A partir de octubre, una vez que presentan su carnet en la puerta, antes de usar las instalaciones, deben firmar el libro de visitas, tanto socios como sus invitados. Sigue la jornada solidaria. Deberán correr las embarcaciones, limpiar la zona, para que se haga una liberación del terreno y trabajos varios. Lo que quieran concurrir, pasar por secretaría para anotarse y reservar las habitaciones. El Club de Casting y Pesca al Anzuelo convoca a la asamblea ordinaria que se realizará el día 11 de noviembre del 2016 a las 21 horas en la calle La Madrid 1515 de la localidad de Villa Ballester. Así que no se olviden, señores socios del Club del Anzuelo, la Asamblea General Ordinaria que se realizará el viernes 11 de noviembre del 2016 a las 21 horas en la calle La Madrid 1515 en Villa Ballester. Bueno, ¿vos tenés alguna novedad para entregarnos en el día de la fecha, Ariel? Sí, mira, estuve en Berisso pescando. Ajá. Y se empezaron ya a comer firme, se puede decir firme, el bagre de mar. Ah, bueno, buena noticia, bueno, es muy importante también, sí. Así que a todos aquellos que no nos descomponemos fácilmente, les recomiendo Berisso para ir a pescar. Busquen en internet guías. Son muy, pero muy buenos los tamaños que estamos ya sacando ahí en Berisso. Así que es una nota reciente. 22 horas hace que llegué. Ah, bueno, es importante. ¿Qué usaste como carnada? Sí. Más o menos, discúlpame, aparte de usar la carnada, más o menos en qué profundidad, por dónde lo buscaron. Mira, más o menos lo estamos buscando en los pozos que hay, que tienen alrededor de entre 30 a 40 metros de profundidad, con unos plomos de entre 200 a 300 gramos, o sea, te vas al fondo, se llamaba, y lo estamos sacando con calamar. Y a veces también pueden llegar a salir con sardina. Pero estos por suerte se dieron todo con calamar. Bueno, ¿en cantidad? Más o menos habremos sacado, éramos 4 o 5 en la embarcación y habremos sacado alrededor de unos 10, 12 animales. ¿Cuántos eran en la embarcación, más o menos? 4 o 5. 4 o 5. Sí, porque a veces jugábamos con el guía que pescaba o no pescaba, pero porque fuimos entre amigos. Sí, correcto, o sea, sí. Si bien pagué la excursión de pesca, era un muchacho amigo, entonces bueno, le empezamos a romper los pies para que pescara. ¿Qué fuiste, con Walter? No. Con otra gente allá de Berisso. Bueno, yo estuve por Bahía San Blas. ¡Apa! Sí, estuve por Bahía San Blas, que fui, como vos lo sabés muy bien, estoy en el sindicato UDOBA, que es la Unión Docente de la Provincia de Buenos Aires. Como todos los años se hace un torneo de pesca. Hoy este mes, o mejor dicho, este año le tocó a la gente de San Blas, en el cual se pescó tanto de costa el día sábado, al mediodía, que de 20-25 pescadores que éramos, solamente se sacaron 5 piezas en 4 horas de pesca, 3-4 horas de pesca. Bien, llenaron los cajones. Sí. O sea, no... Lo rayaban para que durara más. Más o menos, sí. O sea, la carnada que yo usó era anchoa y calamar. Anchoa y camarón. Anchoa y camarón. Fue lo que se usó. Ya te digo, sacaron 2 pespalos que salieron. Después salieron 3 gatucitos y se acabó la historieta.
que más o menos me dieron alrededor de 8 puntos, porque se hizo un pequeño concurso, en el cual, o sea, se había establecido que solamente el concurso era todo escamas. Sí. Pero bueno, al no ver escamas, a ver que no se vamos a poner de piel también. Y sí, se consideró lo de piel. Así que bueno, fue más o menos, ganó una chica como de costumbre, les pasó el trapo a todos los varones. Pues fue la primera que sacó, ¿eh? Ah, bien. Porque dijimos que en caso de empate, si de acuerdo a la medida, porque estaban todos alrededor de los 8 centímetros, el que ganaba era el que lo sacaba en primer término. Claro. Bueno, sí, bueno, sucesivamente. Aparte ese sábado pasamos un día espectacular. El viento muy, muy fuerte, de costa muy fuerte estuvo, que muchos de los que estuvieron abrigados porque hacía bastante fresco, estaba fresco, por no decir frío, ¿sí? Sí, igualmente hay fotos que subí al Facebook tuyas de San Blas, así que si alguno las quiere ver. No somos muy lindos nosotros, pero bueno, aunque sea, miren los animalitos. Exactamente, bueno, eso fue el día sábado. Estuvimos después, vino la cena, una cena espectacular con la gente de Udogua, que después vamos a ver, porque me mandaron todo por mail, los participantes, que ya te digo quiénes son. A ver, ahí llegó San Fernando, San Miguel, Quilmes, Berisso, Florencio Varela, Bahía Blanca, Patagones, Coronel Suárez, Avellaneda, Cañuelas, Loma de Zamora y San Martín. Esos fueron todos, y calcularle que por cada delegación aproximadamente había, con familia incluido, y éramos alrededor entre 60 y 70 personas. Ah, bastante. Sí, o sea, ten en cuenta que también cuento a los chicos, ¿viste? Pero bastante bueno. Los chicos también pescaron. Ah, bien. Que lamentablemente no sacaron nada. Bueno. Porque bueno, todo el lanzamiento, para poder sacar algo tenías que lanzar alrededor de los 100 y pico de metros, que más o menos por ahí anduvo la pesca. Después el sábado, el domingo, porque nos quedamos hasta el lunes, el domingo nos embarcamos a las 6 de la mañana, éramos 7 integrantes de Udogua que nos embarcamos, y el bote se llamaba Victoria 2, y nos llevó aproximadamente unos 600 o 700 metros de la costa. Te digo que la pesca, no, en base a la cantidad de pescadores que fuimos, no fue muy buena, no fue lo esperado porque se esperaba pescar más, pero las condiciones climáticas tampoco se dieron, a pesar de que fuimos en creciente, estuvimos de las 6 de la mañana que embarcamos hasta las 12 del mediodía. Después ya vino la bajante y bueno, ya no pasaba más nada. Claro, ahora yo tengo una sí. Consulta, Jorgito. Vos te embarcaste a las 6 de la mañana, sí. Pero en sí, ¿a qué hora te pones a pescar? Y mira, hubo más o menos media hora de viaje. Calculo que o menos de media hora de viaje. Está bien, ponele que te pongan a pescar a 6 y media. 6 y media, 7 menos cuarto, donde que se armaron los equipos y todo, porque la embarcación te prestó los equipos. Ah, te daba equipo y todo. Los equipos sí, porque ninguno todo lo que hemos llevado fueron todos para pescar de costa. Ah, claro. Pero más que nada el torneo ese de costa fue como para hacer una camaradería, ¿viste? No, claro, o sea, no fue torneo. Exactamente, sí, o sea, fue más que nada... Fue juntarnos a charlar y a disfrutar, a tomar mate, comerse un sanguchito ahí en la de la costa uno con el otro, charlar, contarse algunas pavadas que contamos siempre, las experiencias, que sí, que sale, que no sale. Claro. Que no, porque... Pon el de piel, no pongas el de piel, como siempre, ¿viste? O sea, ponelo, que no ponelo, ¿por qué esto y por qué el otro? Bueno, me hacían una serie de hincapié, ¿viste? No, escuchame, vamos a poner todo. Bueno, y después, como no salieron, bueno, se anotaron igual. Y buenas noches, muchas gracias. Y pasó el día sábado. Bueno, volviendo al día domingo, ya te digo, fueron de 6 horas de pesca aproximadamente, de las cuales habremos pescado 4 horas. Donde hubo mucho cazón. Es riquísimo. Sí, el cazón sí.
Riquito. Que pero, no es cazón, es gatuso. Perdón, el gatuso, tenés razón, No, es gatuso, cazón, es gatuso. El cazón está prohibido. Es de la familia, pero no... Exactamente, tenés razón. No gatuso. Tiene diente. Exactamente, vos lo dijiste. Aparte de eso, mucha pescadilla, agarramos un buen cardumen de pescadilla, alrededor de las 10, 11 de la mañana, casi cuando nos íbamos, porque se cambió de lugar, un viento muy fuerte del sur, primero del sur y después fue del sudoeste. Oh. Entonces, bueno, más que mal la hemos pedaleado. También nos acompañó, inclusive hizo la nota Fernando Diegues, que como él conoce el camino, lo invité, con gusto vino. A su vez hizo las notas para Puerto Pesca, que sale aproximadamente me dijo en 1 o 2 semanas, casi tirando a 2 semanas mejor. Salimos todo por televisión, tanto todo el grupo de Udogba, toda la cena que se hizo. Bueno, y después a la noche del domingo se hizo un torneo de truco. Bueno, viene considerando que no hay pescado, vamos al truco. Vamos al truco. Exactamente, y se hizo el truco, salí tercero. Bien. Bueno, esa fue, ya te digo, más o menos, y aquellos que quieran ver las fotos, bueno, pueden entrar en Facebook y pueden ver lo que se pescó en Bahía San Blas. Que también, bueno, en Bahía San Blas, bueno, ahora si querés te digo más o menos cómo fue el viaje. A ver, ¿qué tengo que tomar? ¿Cómo llegamos? No, un coche. Fuimos en coche. Fuimos con el auto. Fuimos con el auto y se agarró toda General Paz, Richieri, ruta 205, hasta llegar a Bolívar, que se transforma en la ruta 65, hasta Guaminí. Luego giramos a la izquierda por la ruta 33, en Pigüé, cargamos combustible, desayunamos y seguimos por la ruta 33 hasta el kilómetro 3. Luego tomamos la ruta 51, llegando a Bahía Blanca. Doblamos a la derecha, que hay que pasar el control de bromatología. Ojo con esto, a los que vayan a San Blas. Tienen que pasar sí o sí el control de bromatología, el cual no se puede llevar frutas, carne cruda, jamón crudo, salamín, etc. Porque te lo decomisan. Eso sí o sí. Eso lo hacen porque supuestamente si los elementos que vos llevás, la carne o la fruta, tiene algún bichito, que no se contagie lo que tienen ellos ahí en Bahía. Ese simplemente es eso. A la vuelta no hay problema, podés traer lo que quieras, porque no hay bromatología a la vuelta, pero sí a la entrada de San Blas. Eso es muy importante para todos los muchachos que vayan. Bueno, después luego seguimos hasta la rotonda con el cruce de la ruta 3. Luego giramos a la izquierda hacia Carmen de Patagones, hasta el kilómetro 918 de la ruta 3. Llegamos a la localidad de Querencia. Acá en Querencia el camino está espectacular, ¿eh? ¿Ah, sí? Sí. Decía que andaba medio... No, a pesar de que había llovido la noche anterior, estuvo bastante bueno, porque esta vez es un mejorado bastante importante. A pesar de ser de tierra, es un mejorado bastante importante. ¿Sí? Es muy bueno el camino. Se entra por un camino de ripio a la izquierda hasta el final del camino, que llegamos al pueblo de Casás. No Casas, de Casás se llama. Sí. Que es el nombre de del fundador del pueblo. Mira. Después de cruzar todo el pueblo y las vías a la izquierda por una diagonal, continuando por ese camino, llegamos a la puerta de Bahía San Blas. Hay 33 kilómetros de ripio, o sea que es lo que hicimos desde la entrada, desde Querencia hasta Bahía. Hoy, cuando llegamos al puente, tenemos que tener mucho cuidado. Sí, porque es una curva muy cerrada. No, es el puente de una sola mano y entra un solo auto. Auto encima. Sí, entra un solo auto. También puede entrar una combi o un micro, pero... No. Por lo angosto que es, exactamente, hay que tener mucho cuidado, y si hay alguno que se está metiendo, bueno, hay que tirarse a un costado y dejarlo pasar al que viene. Por suerte no nos tocó, pero ese fue, y cuando pasas ese puente y apenas están los bomberos.
O sea que ya saben que van a trabajar rápido los chicos. Bueno, te toman los datos del auto, cuántas personas entran, no los datos de la persona, sino el auto con cuántas personas entran. Un vehículo con 4 integrantes. Y te piden un bono de contribución. Sí. Bueno, Sí, ese bono... Si podés. Sí, no es obligatorio, pero... O sea... Sí podés. Sí podés. Sí podés. Sí podés. Claro. Se puede. Se puede porque es barato, son 30 pesos. Un bonito de 30 pesos no es la muerte de nadie. Bueno, llegamos... bueno, después que cruzamos el puente, con cuidado, que deje que en una sola mano... Es la única entrada y salida. Es la única entrada y salida que tenemos. A la isla Jabalí. Derecho llegamos a la costa y a la derecha encontramos... ¿Hay jabalí? Sí. ¿Sí? Sí. Casualmente después te lo iba a comentar. Bueno. Hay posibilidades. Ay, qué bueno. Hay posibilidades. Encontramos, bueno, si una vez que llegamos, a la derecha encontramos todos los hospedajes, las casas de pesca, las casas de comida, supermercados, etcétera, etcétera. Y a la izquierda está prefectura y el puerto de las embarcaciones para la salida de pesca. Bueno. Después, antes de terminar el programa, te digo cómo salimos después. Bueno, dale. Porque también, o sea, fuimos a un lugar... Pero me parece que vos jugabas con ventaja ahí. ¿Por qué? Y fuiste con Fernandito. No he jugado con ventaja. ¿Vos decís? Sí. Y te digo más, Fernando tuvo una suerte terrible, porque después de hacer las notas para Puerto Pesca, se puso a pescar con nosotros. ¡Apa! Y sí, como te dije antes, había que tirar arriba de 100 metros y sacó 2 pescadillas. Bueno, ¿viste que jugabas con ventaja? No, pero no es mi idea, con ventaja. Bueno, y a su vez después en la fiesta de la noche, en la cena, le entregaron un trofeito en agradecimiento al periodismo. Bien. Así que felicitaciones para Fernando, seguro nos está escuchando. ¿Sí? Bueno, esas son más o menos las novedades de Bahía San Blas. Después tengo otras que en el transcurso del programa lo vamos a ir diciendo, que va a venir muy bien para la gente, ¿sí? Para aquellos que quieran ir para aquella zona. Y ¿cómo es? Después tengo un audio de Safari San Miguel, donde pasamos ayer también una nota. Yo hice la nota para nosotros y Fernando la hizo para Puerto Pesca. Un pesquero, hermoso pesquero. Más o menos distancia que tenemos hasta allá. Mira, está sobre la ruta 3 del kilómetro 700 y pico. No me acuerdo el pico ese cuál es. Después más o menos tenemos 800 kilómetros. Más o menos, exactamente. De San Martín más o menos son 800 kilómetros. 800 kilómetros. ¿Está? Que inclusive me olvidé, tenía el folleto de Safari San Miguel. Sí, bueno, nosotros estuvimos con la gente de Safari allá en la Expo. En la Expo, sí, bueno, que fue que me dieron, lo iba a traer hoy y apurado de salir de casa, como siempre, que era el horario y bueno, pumba. Bueno, después si Fernando sabe bien el kilometraje, creo que es 7.39 o 7.29 la ruta 3, una cosa así. ¿Sí? Si nos puedes llamar, Fernando, agradecido, te escuchamos. O por línea privada, o si querés salir al aire, no hay ningún tipo de problema, Fer. Así es más o menos la salida a San Blas. Bueno. Pasé 3 días espectaculares. ¿Fuiste solo o con la familia? No, fui solo. Fuiste solo. Sí, no, Betty no quiso venir. Aparte, ya en el coche éramos 3. Era Fernando, yo y otro hombre más. Que también estuvo en Udogba. Y bueno, los gastos por supuesto se repartieron, como siempre. Sí, obvio. Cuando salís así en grupo, bueno, los gastos se comparten. Lo que salvó bastante que Udogba, el secretario general de Udogba, Miguel, pagó, se hizo cargo del almuerzo, la cena, el desayuno y la estadía. Espectacular.
Eso salvó bastante. Es un número, ¿eh? Es un número, la verdad que sí, es un número. Pero pasamos muy buen fin de semana, 3 días espectaculares, sin ningún tipo de roce, ninguno se pasó de mambo, ni nada por el estilo. O sea, fue una camaradería muy buena la camaradería que tuvimos ahí en San Blas, con la gente de Udogba. La verdad que es el tercer... como es el tercer evento que comparto con ellos desde que soy afiliado, y hemos pasado uno mejor que otro, unos eventos mejores que el otro. Bueno, o sea, la organización fue espectacular, nadie se quedó con hambre. Te digo, hubo creo que 3 lechones y un cordero. ¿Y me trajiste algo? Sí. ¿Qué me trajiste? Después te lo doy. Ni siquiera un llavero de San Blas me trajiste. No, nada. ¿Está bien? Nada, Después, para nadie. Después no llores, después no te quiero ver llorando acá para nadie traje nada, ni siquiera mi señora. Ni siquiera a Pablito, que es el que nos aguanta todos los días. Nada, bueno, la próxima. Ni a mi señora le compré, con eso te digo todo. Bueno, no importa. No, sí que importa. No. A mi señora le importa. ¿Cómo que no? Es más, yo que tu señora que nos está escuchando, yo ahora te cierro con llave y dormí afuera. ¡Ay, qué lindo! Está fresquito para mí afuera, está bárbaro. Me pongo una espiral y listo. Yo te aguanto, Betty, yo te aguanto. Che, bueno, vamos a la consigna, a ver si adivina esta gente. ¿A qué pez de río le dicen el hocicudo? ¿A qué pez de río le dicen el hocicudo? Así que bueno. Le damos pistas, tiene bigotes. Y no tiene escamas. No tiene escamas, por lo tanto de piel. Bueno, a ver, ¿no querés decir el nombre también del animal? Y bueno... Y si no tiene bigote y no tiene escamas... Es un... tenemos un llamado al aire. Tenemos un llamado al aire, sí, adelante. Tiene bigote, no tiene escama. Exactamente. ¿Cómo le va, Fernando? ¿Qué contás, querido? Bien. ¿Cómo anda todo? Espectacular. Acá esperándote con la silla vacía. Safari San Miguel. El dueño es Agustín Marengo. Sí. El kilómetro es 749, 749 de la ruta 3, viniendo de Buenos Aires, se dobla a la izquierda, son 16 kilómetros de tierra. Finaliza el camino finaliza ahí en la tranquera, uno abre la tranquera e ingresa al campo y sigue por el camino real que va a desembocar justo en el casco de la estancia. Bueno, viste, yo no me acordaba del kilometraje. Ajá. Bueno. No sé, escuchaste que eran 710, 700, cualquier cosa dije, menos el kilometraje exacto. Bueno, y cualquier cosa, sí. Te paso el teléfono para que llamen antes de ir. Por supuesto, ahora, bueno, no te olvides que tenemos el audio del casero. Por eso, pero por las dudas que no se escuche bien, 0291 sí. 15 57 sí. 58 108. Perfecto. Te repito. Dale. 0291 15 57 58 108. Correcto. Ese es el teléfono de Agustín. O sea, para preparar, que los esperen, o si hay lugar, llaman y consultan. Correcto, exactamente, sí señor. Bueno, ¿necesitas algo más? Mirá, Y ya que estás tan cerca, ¿por qué no te haces una escapadita, Fer? Recién acabo de llegar del Club de Pescadores, recién. Acabo de entrar recién, alcancé a escuchar lo que decían porque recién entré y prendí la radio, pero es un loquero, General Paz no se puede ni andar ya. No, ya es un desastre, sí, olvídate porque, como ya hay demasiados coches, ¿viste? Sí, ya estamos sobrepasando el límite de capacidad de la General Paz. Exacto. Bueno, disculpame, cachetito. El dique de la Piedra estaba sobre la ruta 3, ¿verdad? No.
El dique La Piedra está sobre la ruta 51. Ah, exacto, sí, está. Que después voy a hacer un tema sobre el dique Las Piedras. Ajá, es el camino que uno va o la barría por la ruta 51. Correcto, está. Bueno, después voy a hacer un pequeño resumen de lo que hemos observado ahí en el dique. Bueno. Bueno, que tengan un lindo programa y será hasta cualquier momento, me llamas cualquier cosa. Va, me decís al aire cualquier cosa y yo te llamo. Perfecto, gracias, Fer, nos estamos viendo. Un abrazo grande. Obviamente, Chao, bueno, hasta luego. luego. Chao, Chuleguito. Bueno, ya qué grande nuestra apuntadora atrás, ahí, firme. Y sí, firme como rulo, estatua, ¿no? También lo que pasa es que, ya te digo, o sea, yo tenía todo documentado, pero salía apurado y ¡pumba! Las cosas, cuando no la preparas de entrada, o decís, bueno, después lo hago y haces otra cosa y fuiste. Pasa siempre. Sí. Bueno, ¿sabes qué hora es? Son 19:32. Es la hora justa de pasar un tema musical. Un tema musical. Viniste a dar, adoro este lugar. Si tu perfume habló por vos, no te pensás sentar. Con tus tequilas cuando bailabas, iluminaste el bar. Yo me moría juntando ganas de poder avanzar. Si me hubieras visto cuando yo te vi, si me hubieras dado lo que te pedí, si me hubieras dicho lo que quise oír, no andaría solo hablando por ahí. Si me hubieran mirado a los ojos, hubiera vuelto como Michael Fox. Tuve 1000 sueños y 1000 condenas, pero sigo bailando. No me da pena que no me hayas mirado a los ojos y no haber vuelto al futuro por vos. Después de un rato te vi rezar, amas tu celular, saltas el brindis, pedís pagar, no pareces dudar. Estás planeando la retirada, apurada y sensual, como tu espalda nunca vi nada, dejándome atrás. Si me hubieras visto cuando yo te vi, si me hubieras dado lo que te pedí, si me hubieras dicho lo que quise oír, no andaría solo hablando por ahí. Si me hubieran mirado a los ojos, hubiera vuelto como Michael Fox. Tuve 1000 sueños y 1000 condenas, pero sigo bailando. No me da pena que no me hayas mirado a los ojos y no haber vuelto al futuro por
Hola amigos, estamos de vuelta con Cobadi de Pesca, con su conductor Jorge Carlos Di Biasio. Programa que se emite todos los jueves por Radio Líder, FM 100.9, en el horario de 19 a 20 horas simultáneamente con internet. Bueno, te comento que en la ruta, cuando volvíamos, en la ruta 3, en el kilómetro 749, paramos en la estancia de Safari, ¿sí? En el cual hemos conversado con el encargado para hacerle una nota para nuestro programa, ¿sí? En Safari San Miguel, para ser más exacto, reitero, en la ruta 3, kilómetro 749, que nos va a brindar toda la información que nosotros necesitamos para aquellos que vayan a pescar. Ahí va la nota. Buenas tardes amigos, ¿cómo les va? Estamos en la estancia San Miguel para Cobadi de Pesca. Jonathan nos va a explicar qué es lo que hacen acá en la estancia. Buenas tardes. Lo que hacemos es tener un lugarcito de pesca muy lindo y sirve para embarcada. Llevamos gente a pescar y aparte tenemos un lugar de esparcimiento tranquilo para poder ir a recorrer un poco el campo, ver a los chanchos, jabalí que tenemos encerrado, y un lugar de tranquilidad, un lugar de pileta, cabañas, un muy lindo lugar. Escúchame, ¿cuántas embarcaciones son y para cuántas personas? Tenemos capacidad más aproximadamente de 45 personas, tenemos 4 lanchas, trackers, y entre 7 y 11 metros, que nos dan muy buena capacidad y mucha tranquilidad para pescar en un lugar como este. ¿Qué pescamos acá? Acá podemos pescar tanto corvina, que es la atracción más importante, después pescadilla, gatuso, espineto, bagre, congrio, a que le gusta el chucho también sale mucho chucho, y eso sería más o menos. ¿En qué zona estamos acá? ¿Cerca de Bahía Blanca? Estamos por la ruta 3 Sur, al kilómetro 749, mano izquierda, entrando 18 kilómetros de tierra, directamente caes en el campo donde dice Safari San Miguel. Escúchame, pero ¿dónde vamos? ¿Aquí es una ría? ¿Dónde vamos? ¿En pleno mar? ¿Cómo es el tema de la pesca ahí? Y el tema de la pesca es salir de una ría, que nosotros dependemos de la marea, porque no tenemos agua todo el día, entonces por eso estipulamos los horarios para salir y para entrar. Más o menos, ¿cuántos son los horarios de pesca? Los horarios de pesca y varían según la marea. Nosotros dependemos de los horarios de entrada de agua y salida. Por eso siempre les pedimos puntualidad a los pescadores que vienen. ¿Dentro de qué horario aproximadamente tenés que estar en Safari? Los horarios, como te dije, varían, pues a veces entramos a pescar en pleno verano, sabemos de entrar a las 5, como podemos entrar a las 9 de la mañana. ¿Y en invierno? Y en invierno podemos, en la posibilidad del horario diurno, es de las 7 de la mañana a 2 de la tarde, para tener tiempo para salir. Hay muchos aficionados al pejerrey. ¿Acá se puede pescar eso? Sí, pero nosotros en las salidas no tenemos salidas a pejerrey, pero pueden pescar de costa. De costa salen muy lindos pejerrey y cantidad. Acá en Safari, ¿qué otras cosas podemos visitar? Pueden visitar, pueden salir, la atracción importante que tenemos son los chanchos jabalí encerrados, que es una hermosura ver unos jabalíes tan grandes de 160, 180 kilos y poderte sacar una foto al lado, cosas son impagables. Podés ver maras, podés ver avestruces, unas tropillas hermosas de caballos que hay dando vuelta y todo lo que es la fauna autóctona. ¿Pero los jabalíes no atacan a las personas que vienen? No, están totalmente adiestrados, más que adiestrados, la mansedumbre que tiene es como chancho casero. Podés entrar a sacarle foto y darle de comer, no hay ningún peligro con los jabalíes. ¿Se puede cazar acá en el Safari? No, está totalmente prohibida la caza, para todo tipo de personas, no, sin excepciones. Nadie puede venir a cazar, es todo natural. Bueno, gracias Jonathan por la información que nos estás dando, y acá el amigo Fernando Díez nos va a decir algo.
Bueno, todas las imágenes de Safari San Miguel las podrá ver en Puerto Pesca 360 de DirecTV todos los sábados de 13 a 14 horas y los domingos de 8:30 a 9. Bueno, van a compartir con Puerto Pesca, Cobadis de Pesca y Safari San Miguel un día al aire libre y el teléfono es... El teléfono que pueden llamar es 0291-155-758108. Repetirlo despacio. 0291-155-758108. Bueno, gracias Jonathan, en cualquier momento nos estamos viendo para Cobadis de Pesca. Y si no recuerda el teléfono, llame a Cobadis de Pesca y se lo vamos a brindar. Buenas noches y hasta la próxima, compañera. Bueno, fue una nota bastante importante, en la cual, digamos, fue bastante importante para todos aquellos que quieran ir a Safari San Miguel, en el cual, como dijo antes, estuve presente. Bueno, por supuesto hice la nota, ¿no? Sí. Estuve, pero me refiero frente a los chanchos jabalí. Ah, No atacan. Bueno, no atacan. Te digo francamente que no atacan, ¿eh? a ver, Jorge, a nosotros dos no nos van a atacar si no tienen nada para comer. Bueno. Somos re flaquitos y para No, chupar, bueno, no, pero, para chupar hueso no nos comemos nada. Está bien, pero al margen de todo eso, está lo que dice es verdad. Después vime una hermosa tropilla, pero espectacular los caballos que hay. Y cuando entramos, había un caballo azabache con Bueno. una franja acá en el medio de la cara. Vos no sabés lo que fue ese animal. Bueno, a mí me encantan mucho los caballos. O sea, ese animal fue espectacular, te digo, que es como si nos estuviera esperando en la entrada. Ah, Sí, no sí, sabía se la quedó. tranquera. Y más o menos, te digo, porque fue espectacular. No te voy a mentir, ¿viste? Tampoco le voy a mentir a los oyentes. El lugar es muy bueno, las habitaciones que tienen es bastante importante, para 6 y 8 personas, en las cuales se puede pasar un par de días. Bien. Más no, porque yo podía no tener más nada, ¿viste? En un par de días recorriste toda la estancia, y inclusive la pesca. Bueno, después tengo una noticia para aquellos concurseros. El fin de semana pasado, o sea, entre 8 y 9 de agosto, en el club, en la Ciudad Argentina de Pesca, se realizó el torneo bicentenario. Entonces se pescaron caña libre, leña de 2 anzuelos, como de costumbre, carnada, lo que se llama todo lombriz. Se pescaron bagres, boguitas, patíes y porteños, aproximadamente de 50 piezas por cada pescador, que sumaron alrededor de 174 puntos. En todas las categorías ganó la Asociación Argentina de Pesca. En todas las categorías ganó la Asociación Argentina de Pesca. Pero en la general, o sea que es la Copa Anual, ¿a que no sabe quién la ganó? Una mujer. No. Un club la ganó. El Club de Olivos. Exactamente. ¿Viste? El Club Olivos se adjudicó la Copa Bicentenario. Bueno, todos sabemos que en el Club de Pescadores, el Club de Pescadores de Olivos, hay muy buenos pescadores. Valga la redundancia, que todos sabemos que son un equipo fantástico de pesca. Bueno, ¿tenés algo vos para decirnos? Sí, mira, como le decimos nosotros en la jerga de los pescadores, se despertaron los cocodrilos. Ah, bueno, pará. Los cocodrilos le decimos las tarariras. Ah, ahora A sí, los bueno. Eso para los oyentes. Claro. Bueno, sí. ¿Querés ir a buscarlas lejos? Te recomiendo Rosario, que con señuelo, con carnada, con mosca, unas tarariras espectaculares con la gente de Oceanic Travel. Espectacular el servicio, espectacular cómo te reciben. No tengo palabras en contra que decirle. Es más, en Crónica salió una nota
de Lucas que muestra las tararidas que están sacando. Yo estoy viendo si las puedo ir subiendo ahora a nuestro Facebook. Pero la verdad, muy buena. Ahora, ¿querés ir a buscarlas más cerca? Río de la Plata, todo lo que es embarcado, Martín García, excelente la cantidad y calidad que está abriendo. Pero me imagino que será con devolución. Sí, Martín García, sí. Allá en Oceanic Travel te dicen, ¿querés traértelas todas? Tráetelas. Pero yo les recomiendo a la gente que no se las traigan porque en la ruta está fauna. Y bueno, te agarró y fuiste. Así que queda en cada uno hacer o deshacer lo que quiere. Igualmente, a mí personalmente la tararira para pescarla está buenísimo, pero no me gusta comerla. No me gusta bueno, la tararira. No te gusta la tararira. Es una de las pocas especies que no me gusta. Uh-huh. Ahora, de costa se están dando Laguna El Burro, Laguna Adela y Laguna Monasterio. Son las 3 lagunas que hoy por hoy están rindiendo 100% en el tema de las tarariras. Y ahora se despertó una más cerca todavía, a 100 kilómetros de Buenos Aires. Que no me diga que Chascomús. No. Chascomús lo tenemos a 130 y pico de kilómetros. Bah, kilómetro más, kilómetro menos no vamos a hacer. No. 100 kilómetros, controlado desde la puerta de mi casa. Yo soy acá de San Martín. Laguna Las Perdices. Ah, Las Perdices, cierto, sí, algo de eso había escuchado, sí. Mucha, pero mucha tararira. Que podés pescarla con señuelo, podés pescarla con carnada y con las boyas plop. La verdad, Jorgito, está buenísimo. Es más, si el domingo no llueve, te vas. Me voy. Bueno. Quiero salir a pescar. Y bueno, sí, o sea, yo también tenía pensado ir a algún lado este fin de semana, pero bueno, de acuerdo al tiempo monetario que uno tenga, ¿viste? Vamos a poder salir. No, honestamente, sí, también, el tema monetario depende mucho, pero en realidad el gran problema es que tenemos agua viernes, sábado y domingo. Sí, ya está anunciado. Bueno, esperemos que por ahí cambie el tiempo, vos sabés que esto... Yo te digo la verdad, estoy soplando para el otro lado para el domingo que no llueva. Aunque bueno, sea irme a la costanera, mira. Mirá, acá en la Copa Bicentenario que nombramos recién, sí. Me olvidé, se me pasó por alto los clubes que intervinieron. El Club de Pejerrey, el Pejerrey Club de Quilmes, el Club de Pescadores, el Club Guazú, la Ciudad Argentina de Pesca, que fue la anfitriona, y el Club de Pesca Olivos. En el cual, al término del concurso, en el almuerzo, ¿a que no sabés qué hicieron? Hubo dos distinciones a 2 periodistas. ¿Ariel Figueroa? No, olvídate, Jorge Vivioso tampoco. ¿Y a Jorge Vivioso? No fuimos nosotros. No éramos. Lamentablemente todavía no. Por ahí algún día lo llegamos a lograr la distinción. Bueno. Fue Wilmar Merino, del Diario Popular, y Horacio Pascuarello, del Diario Crónica. Pascuarello. Porque, ya le digo a Horacio, si nos está escuchando, pues felicitaciones por dicho galardón, en el cual se lo merece por todo lo que hace con la pesca deportiva y todos los informes que saca todos los jueves en el Diario Crónica. Bueno, te voy a hablar algo sobre el dique Las Piedras. A ver. Que fue cuando volvimos de Bahía San Blas. El dique Las Piedras está sobre la ruta 51. Bajamos, tomamos unas fotos y conversamos con algunos lugareños que estaban pescando en la zona. Ah, bien. Estaban saliendo pejerreyes de chico a mediano. Así que, bueno, a ver, que vayan, no es la época tampoco. Que estén, bueno, pero el dique Las Piedras sabemos que había mucha agua también, Estaba bastante crecidito. Con respecto a eso, bueno, después también se pueden sacar pescadillas, palometas, pero eso todo en la bahía, todo lo que es la bahía. Todo lo que es la bahía, es pescadilla, palometa, gatuso. Después tenemos el cazón, que lo hablamos hace un rato con devolución. Sí. Porque el cazón está totalmente prohibido traerlo. Hay que devolverlo. Bueno, yo tengo una
un comentario que me hizo David Dow, que es otro de Panorama, y estuvieron en Mar del Plata haciendo pesca de tiburones de 4 a 6 metros, o sea, Sí. ya, Sí, un tiburoncito, sí. dejaron de ser gatullo, Sí. y todos con devolución, y los hacían con la gente de fauna para chipearlos. Claro, para controlarlo, exactamente. Hacen Sí, es un todo control lo que que le lo hacen controla. a todo ese tipo de piezas para ver cómo se actualiza, cuáles son el recorrido que hace. Así que bueno, eso me parece muy, pero muy importante hacerlo para saber qué es la vida del animal, qué es lo que hace. ¿Sabés qué hemos visto también en Bahía San Blas? ¿Qué vieron? Mientras estábamos pescando, ballenatos. Toninas. O toninas, no sé, porque estábamos de lejos, aproximadamente estaban de nosotros unos 400, 500 metros, en los cuales no se sacaba la embarcación, pero jugaban en el agua, subían, bajaban, hacían sus delicias toninas para nosotros. Esas son ballenato de costa. En caso de tormenta, está bien. Si aquellos que quieren ir a San Blas, si supuestamente en el camino van con tormenta o con lluvia, tienen que entrar en el kilómetro 918 de la ruta 3. Ese es de ripio, todo de ripio, ahí puede entrar tranquilamente. Ah, bueno. Porque si alguno que con las notas que hemos dado recién, que alguno se quiere arrimar, ya saben lo que tienen que hacer. Y más si este fin de semana anuncian lluvia, va a estar complicado. Va a estar complicado. Pero te digo que las rutas están muy buenas, ¿eh? Ah, sí. Muy buenas las rutas están espectaculares. Bueno, tal es así que cuando volvimos pasamos por Querencia. Ese camino termina en el pueblo de Casás, pero en vez de ir a la izquierda, seguimos a la derecha y por el camino real, que nos lleva al pueblo de Struedel. Cruzamos las vías, una cuadra, y tomamos por la diagonal a la derecha hasta cruzar todo el pueblo de Struedel. Hasta el final del asfalto, a la izquierda, doblamos hasta el final del campo de las antenas de repetición de los canales de TV. Y luego a la derecha hasta tomar la ruta 3, volviendo por la ruta 22 hasta la estación de servicio El Cholo, donde cargamos combustible y seguimos de largo. Luego doblamos a la izquierda por la ruta 51 hasta la rotonda del cruce y seguimos nuevamente por la ruta 51 hasta Olavarría, que pasando por Pringles y volvimos a cargar combustible. Seguimos por la ruta 51 hasta Olavarría, cruzamos todo el pueblo por la ruta 226. A la derecha hay un peaje cuyo talón debe guardarse y presentarlo en el próximo peaje sin cargo. Seguimos por la rotonda hasta entrar por la ruta 3 a la izquierda. Salimos a Azul, encontrando el otro peaje en el cual debimos mostrar el talón anterior y no han cobrado peaje. No sé, hay una disposición que si entras por Azul y pasás el primer peaje, no pagás el segundo, mostrando el primero. Bien. Ese peaje sale 30 pesos. Ah. Y seguimos por la ruta 3 hasta la ruta 205, después agarramos Richeri, General Paz y San Martín y fin del recorrido. Y terminamos en casa comiendo un asado. Y aproximadamente son alrededor entre de 10 a 12 horas, pero tranqui, de 10 a 12 horas de viaje. ¿Cuántos kilómetros son más? 1000 kilómetros, 1000 hasta Bahía San Blas. Son 1000 kilómetros redonditos. Nos intercambiamos en el manejo, yo manejé de día un rato y después me manejó Fernando Diegues y todo hasta acá. No, la verdad que pasamos, días espectaculares. Por eso si van, túrnense con el manejo. O paren. O paren, descansan y después siguen, porque se hace muy, muy pesado el viaje, Sí, muy pesado. Sí. Es muy, muy pesado. Bueno, ¿sabes una cosa? Chau, adiós. Ya no tenemos que ir. Y sí. Ya no tenemos que ir. Sí. Igual. Bueno, será hasta como son 19:56. Aquí se acaba Quo Vadis de Pesca en el día de la fecha
y será hasta el próximo jueves, si Dios quiere, y muy buena pesca. En días de la semana, en horas calculadas, izamos la bandera, un grupo de piratas. Llamadas misteriosas, encuentros clandestinos, hoteles alejados, lugares sin testigos. Nos sacamos el anillo carcelero y vivimos una noche de soltero.